Kebetulan tuh ya kakak ipar itu sedikit paham sama hal-hal yang mistis seperti itu. Saya nyoba nginget, saya ceritakan lah yang saya rasakan pada saat malam kejadian itu. Terus saya bilang emang kejadiannya cepet banget. Terus kakak ipar bilang kayak gini, cepet apanya itu, kamu sadar tahu gak 5 jam, gak sadarnya 5 jam katanya gitu. 5 jam saya bilang, tapi itu saya ngerasanya cepet banget. Terus kakak ipar tuh bilang kayak gini, itu kalau kamu gak bangun, mungkin hari ini kita lagi nguburin kamu. Tambah bingung kan saya mah. Bentar-bentar coba diceritain lagi gimana sih ini awalnya, saya tanya kayak gitu. Terus si kakak ipar itu menceritakan sama suami gitu ya, ada nyeritain, ya kamu itu gak sadar, dari semenjak kamu pingsan itu dipindahkan ke kasur, dari kaki sampai leher itu udah kaku, udah dingin Mang. Kuku-kuku tuh udah menghitam, mulut udah dalam keadaan menganga, hitam, si mulut tuh hitam, terus mata ngeliat ke atas. Coba dimasukin air aja tuh air keluar lagi Mang. Masih ada napas. Di situ masih ada napas, cuman yang terakhir itu kedengar suara kayak ngorok gitu Mang, kayak ayam disembelih gitulah. Kedengar suara itu, katanya dari situ udah nggak ada. Cuman karena kejadiannya ya kayak gitu,